Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 25. Voilà. Also lescht Kéiers wollte mer jo just hei lass goen. Gi mer och hei. Voilà, si mer elo zu der Dier eraus. Mär ginn u sech den Denboku, well si si jo alleguerten op de Kraterbierg scho fortgelaf, trëppele mer hinnen u sech hannendrunner, fir se vun engem grousse Feeler, respektiv fir se hinnen ze hëllefen. Ok, mer musse séier lass, wéi et schéngt. Oh, danke schön. Okay, 3 Objektiver. Dat ass praktesch, dat war elo mol Schnellreesen. Ok, top, dankeschön. Okay. Op eemol steet do einfach een. Äh. Ech hoffen, dass dat mat mengem Team klappt. Ech häerte ganz, dass dat schonn e Kampf kéint sinn. Ah nee, dat ass u sech de Mobeschi, deen eis hier Moschie mécht. Mee wat mécht en dann hei? Äh, wat? Jo genau, ech verstinn dat net. Problemléiser, wéi? Okay. Wien hat dat dote geduet? Mubeshi, de Mochi-Kach ass a Wierklechkeet en Ninja, dee fir eis Expeditioun u sech schafft. 4 Pokémon huet en, leet hei dann direkt lass mat Mismagius oder wéi et scho méi heescht. Ah, Traunmagil stëmmt op Däitsch. A probéiert direkt eis anzeschléiferen. Wat hate mer? Jo, déif wär net schlecht. Ok, elo fällt mer eréischt op, en ass Niveau 60 an en heelt en och direkt. Ah, ok. Wat bei eis och effektiv ass. Ze effektiv souguer. Ech hu mer scho bal geduecht, dass elo esou eppes kéint geschéien. Wéi gesot, ech mengen, mir wäerten iergendzwann an de Folgen dotëschent och trainéieren, well d'Géigner, déi ginn ab elo nëmmen nach méi staark. Sneeboss, och 59. Jo dat ass jo nach genial gaangen fir hei de Mubashi géint deen ze gewannen. Mee wéi gesot, mär mussen onbedéngt trainéieren, respektiv verschidde Pokémon erëm eraushuelen. Oh, a mär kënnen eng Entwécklung starten. Da wat no dat doten hei. Dabiton. Ok, ech gesinn, déi sinn e bëssen extrem drop, fir de Problem ze léisen. Ok, esou béis ass e jo u sech guer net. En erkennt, dass do den Demboko awer e Problem huet. An als Belounung dofir kréie mer da Moshi bis zum geht nicht mehr, géif ech einfach mol esou soen. Ok, eis Pokémon sinn dann alleguerten erëm geheelt. Dat wat ech elo mol maachen ass doten hei. Entwéckele mer eise Pampyro hei zum Flamp. Nee, komm mir waarde mol eng Kéier of, ech hunn den Numm schonn erëm komplett vergiess op Däitsch. Panferno, genau esou ass den Numm jo op Däitsch. Tiptop, hu mer dann och elo e Panferno an der Equipe. Leider net den Niveau dee mer eis géife wënschen, mee dat kënnt jo awer nach, wéi gesot. Soss kënne mer esou direkt näischt hei maachen, och net, ok. Wat seet hien eis elo nach eng Kéier? Nach eng Kéier dat selwecht. Hei hätte mer nach e puer Höhlenmalereien. Ups, falsche Knäppchen. U sech wollte mer just sammelen. Nee, erof. Okay, näischt méi ze sammelen, da kënne mer jo weidergoen. Ah schued, lo kënne mer net méi sou wäit erop kucken. Dat dote war, dat Bild war grad net schlecht. Ass dat de Volo? Ah dee steet jo schonn och hei. Wat kéinte mer gebrauchen? Dat wär net schlecht. Mir hunn nämlech nëmmen een dovunner an déi sinn awer relativ praktesch. 4. An dann hu mer u sech guer keng Suen. Wat steet hei mat der? Mer hunn just, da da musse mer hei e puer huelen. 5 Stéck. An ech géif soen, dat geet dann duer. De Rescht, Top-Tränk hu mer jo. Mir hunn och e Super-Tränk, wéi et schéngt. Mir hu 4 Beleebere bei eis. Misst awer klappen. Ok, probéiere mer da mol eng Kéier, ob mir dann mam den Boko geschwat kréien. Genau, vertrauen se mär. Ok, haut geet et wierklech ëm alles. Ah, mä och nach direkt Panferno virgelooss. Wat net wierklech e gudde Choix ass. Ähm. Ja, dat hu mer eis jo scho bal geduecht. Ähm, wien elo vun den zwee? Da war d'Skorgela. Ah nee, deen net net. Ok, hie wiesselt seng Pokémon aus. Oh, e Relaxo. Äh, géint de Relaxo hu mer hei de Sneebel mat Nokampf. Voilà. Relaxo si mer da scho mol lass. Oh, e Pixie. Okay. An eise Sneebel si mer da lass. Na, dat war net gutt dat. Ech hätt awer sollten do op voll Power goe vum Skorgla. An domadder bleift eis just nach hei Staraptor. Ech géif soen, da maache mir emol fir d'éischt mat him Pixie fäerdeg an duerno mat Top-Beleber beliewe mer een erëm, deen hei benotzt. Ok, Geowat. Geowat. Hien ass Stol. Hie wär mengen ech u sech de beschten. Oder hien. Komm mir beliewen hien erëm mol fir d'éischt. Ok, en huet nach ee Pokémon, si mer mol gespaant. Ah jo, stëmmt, dat ass jo deen. Hat ech scho bal vergiess. Wann ech net ieren, misste mer och de richtege Pokémon hei um Terrain hunn. Genau. An dann einfach esou. Misst u sech duergoen, fir dass en direkt elo KO ass. Voilà. Top, mir hunn u sech domadder den Boko besiegt. An da geet e virum op Knéien. Ok. Dat ass an der Rei, muss en awer net. Natierlech verginn ech him dat. Ok, maja dann puer Items an da géif ech soe kënne mer u sech lass goen. Wéi? Ok, d'Regie seet et ass sou spannend, dass mer u sech scho sollen elo hei späicheren an dat fir déi nächst Folg halen. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Réservoir net vergiessen an da bis nächst Kéier. Ade!